kalua bahaso pusako awak manga urang ka mauruih. Kan tu bahaso e. Ya. Kalau disabuik pusako awak tu, kalau kambia nan babatang, ya, sawah nan bapiriang, palak nan batumpak, tu yo pusako tu mah. Ya. Tapi kalau bangkai, nan pusako tinggi ko satau awak, biriak-biriak turun ka samak, dari samak marok ka alaman, dari niniak jatuah ka mamak, mamak jatuah ka kamanakan. Ya. Jan ka niniak buya lai suruah sariak ko lai. Ya. Niniak buya tu kan lah injak dek ayah tu di induak tu. Mamak. Tadi salah kiprah, dijadikan aset Ungku Saliah kepentingan pribadi. Kalau aluih tu mah gubah namonyo. Alah manjadi pabrik pancetak pitih atau ATM pribadi namonyo. Dari dulu masalah gubah ni, masalah pusako tu urusan arato nan mamiliak, pusako nan bapunyo, ndak mamanga awak lah. Tapi kalau tantang gubah, wak den jadi tinggaan. Kalau ang tinggaan deh masalah gubah, ko ang lalah jo ladiang maja. Tu lah tinggaan. Kalau manuruik den mah, yo nan ladiang bana lo sadio deh gubah tu lah, den pandai kaja lo jo ladiang gadang nyo. Nan ladiang maja ko bakasuik kan, ndak, ndak ladiang bana. Ndak ladiang bana tu. Iyo. Jo sajarah awak kan. Tu mah kan. Karano awak lah latiah jo kias samo. Urang ko nak lah taba. Ah, kini dak anu lah itu urang. Awak itu kecek no, dak lah anu yo, apo awak kan. Lain tu, di pangarah kini, macam kias jo bayang dak ado bakan urang. Sabab nan manusia tahan sindia, kalau binatang tahan lambin juo kan, tahan sindia lai, sinan nak masuak dia doh. Ah, ko lah hantahnyo. Malah kabalikan, diagiah taraso, eh. Palajaran malah jadi manu ka awak kan. Ndak, jadi, kontan-kontan namuahnyo kecek no, yo main kecek-kecek ni kan. Kalau nan anu tu manyampai ne, ndak muah di kaki sini. Ndak muah lah. Ajo lah jam aja, anu lah jam aja. Ya, ya, itu juga kan. Jadi, kini ko, Pak, ya. Labai manjadi narasumber. Nan Surau Gadang ko, ah. Sapanjang labai tahu, dan labai katahui, jawab sajujur, eh. Nan urang gaek dari Lubuak Aluang, dek karano barita iko lah tasohor mah, ye, tapek bana di Pasilaweh Kampuang Pondok, di Suo Panyalai, Suo Lawek, Kamai. Kalau carito sabalum Kamai ado lo mah jajak-jajak nan lain, ye, di mamak-mamak. Mako dibantuaklah di siko koperasi dahulu dimulai dari rencana ne. Asa tapangatuan labai, bang. Ya, kalau doa kan sejarah dari mamak banyak kan. Ya. Kalau satau awak, anggaik ko dari lauik, bukan anggaik. Ya. Nan induak e bana. Ya. Nan dicapek ne, nan bainduak di siko, walau Sungai Sariak, saduo lah samo jo sabuik jo Koto ko Gadang nah kan. Ah, ya. Sungai Sariak. Nan bainduak e yo ka muyang awak tu, Acu Suriah namo e. Yo, tampek istilah pusat jalur tumpuan muka, maliang batapetan, tu ado gawa paduik, tapetan e, Anuang Suriah. Anuang Suriah. Tamasuak induak Buya urang. Yo, induak urang gaek. Ha, yo, bukan urang ajo sakalian jo urang gaek kan, di bawah. Yo, betul, yo. Ha, maso tu gaek di ketek namo e. Jadi, ko surau, yo, nan mambuek kan istilah ko urang nagari untuak anggaik. Anggaik. Yo. Namo e pun suo inyo namo e. Suo Gadang ko Saliah. Ya. Dibuek di nagari, nagari. Karano, di anu siko kan. Sanak kamanakan awak kini ko lah jadi ungku tambah sawah. Ya. Malu awak kalau nak dibuek di surau. Ha, dibuek surau, Suo Gadang ko Saliah. Ya. Nan surau ko, wakatu ketek boleh katokan di siko lah istilah e bersada gurau awak di siko mah. Ya. Gadang awak di siko ko mah. Sajak awak tahu surau ko sampai kini, ya, nan surau, baa namo tadi ko, disabuik, kalau kecek e, disabuik ka urang kayo koperasi ko. Ya. Pitih sambuah. Kanyataan tampek nan bersejarah, nan banilai religius ko, kok ndak diuruih, baa di masa bawa ka baik. Ah, kan iko lah, Cik. Patang ko, Cik, curus ketek lah. Ya. Nan antaro urang sapihak di Tamar anu jo Kubah, kan bapakaro namo e. Yo. Kalau di awal. Nan labai sandiri salaku panunggu ahli warih yo, mai ka siko namo awak nyo. Ado ndak pernah, artinyo kok bakaik, kok kareh, namo batunjuak, kok jatuah, untuak kok diparatian ado. Kan itulah mangko cerito tadi tu. Ujuang-ujuang cuy kawan nyo singgo wirik nyo. Baa caro baduo, baa caro sumbayang yayo, baliak pamain, ko nak kenal nak pernah dulu ado sumbayang yayo do, mai ka baco bah siko ka iko ka. Kalau iyo muah urang tu, iyo sumbayang yayo, anu, kamai laksana lah duo kali kan. Di awak singgo itu nyo tu wirik tu nyo. Ji, nah iyo bana do awak, iyo nan sungguah-sungguah kambali ka sumai ko mangajian dasar anu ko di siko. Berarti mailang jajak. Mailang jajak. Urang kalau mailang jajak, lupo sejarah. Sejarah. Kalau lupo sejarah, sejarah tu nan ka diilang nah. Sejarah tu nan ilang, malupo jati diri, karano awak, co tadi namo kok gadang lah bakacak patih. Kok istilah mambuek namo cupak dialiah urang panggaleh. Iyo. Jalan ka dipiuah urang paladang. Iyo, batua. Kini ko bantuak ko, Bah, ya. Ya. Nan awak tetap akan mambuka ko ka publik banyak, biar nak tahu urang baa nan sabana. Dan lagi keputusan ni di tangan masyarakat. Kalau bahaso TV, di tangan pemirsa. Pemirsa, ya. Oh, menurut pemirsa nan pro dan kontra tu silakan sajo. Ya. Ukualah jo barometer, bana ko salah apo nak sabuik. Kito mancari bulek sagolek picak salayang, baa rancak. Ya. Kalau di awak rancak, balului bana nyo, karano dahulu tu lah ado namo keputusan dari niniak mamak Sungai Saiak Tujuah Koto Lamo. Ya. Maso koko pengelolaan tata kelola bantuak ko. Nagari, anak-anak, kamanakan, alah tu tata kelola. Ya. Nah, nagari, niniak mamak nan mauruih, ya, untuk kepentingan nagari, sudah tu pambangunan nan gaek nan tabangkalai. Ya. Kalau lai ado rasaki, ya, anak-anak, kamanakan. Tapi kenyataannyo dari tanggal 3 Agustus 1974 sampai kini, indak ado kenyataan nan iyo bana doh. Ya. Abu-abu sadolahnyo. Abu-abunyo, ya. Ndak mailang aja anu tu nyo. Abu-abu, sahinggo kini ko lai kalua bahaso pusako awak manga urang ka mauruih. Nah, tu bahaso. Ya. Kalau disabuik pusako awak tu, kalau kambia nan babatang, ya, sawah nan bapiriang, palak nan batumpak, tu iyo pusako tu mah. Ya. Tapi kalau bangkai ayah awak disabuik jadi pusako tinggi, raso naik, kurang pas. Tapi kalau nagari nan mauruih, dek karano ayah awak ko gantuangan ameh di nagari Sungai Saiak, diuruih di nagari, atak alah baa dulu bunyi nan dahulu tu. Oh, batanyoan masurek, tulisan. Oh, ndak ado keputusan ko basurek ateh namo adaik doh. Ya, namo adaik, ya, no. Hah? Bara banyak adaik ko? Bajapuik bapangindang nak daro ne. Bajapuik baundiang ne. Masurek. Oh. Di awak tu tadi, indak lo awak menginginkan kan, kok baa-baa tu, istilah kok ka manyapu abih, mambuang jauah, indak lo. Cuma manjalehan. Manjaleh. Manjaleh supayo jaleh karano awak. Daripado di akhirat batuntuikan nanti. Labiah rancak awak di dunia ko badebat. Badebat, ya. Salasai lah, lalu lah. Indak lo pangana nan nak Nan musuah di ko itu, itu, ndak ado pangana tu. Ndak ado, ya. Tapi nan patuik je lah buek. Nan patuik lah buek. Ah, ya. Atak lah cincin dari kapuk-kapuk. Ah, tu. Bueklah nan iyo-iyo. Jan dibabalik-balik cuma tu je. Baputa-puta, bapiok. Awak tak tahu, ya. Ya. Anak anduang kaciak di. Tu mah ko induak dia, ngai. Induak, ya. Nan induak yang bana, namo si Ranah. Jaleh di sinan tu. Namo si Ranah ko, ya, namo induak ko. Induak, ya. Kampuang Koto Tinggi, basabuiklah Ranah Koto Tinggi. Nah, Koto Tinggi. Tibo awak di sinan, ya, sekitar 3 atau 4 tahun balakang, maulang baliak. Indak ado nan baubah doh. Indak baubah doh. Iyo di siko. Iyo, nah. Dengan ado pakaro iyo tamar, ya, sahinggo baru baubah. Carito lah, banumpang bamamak, kecek ka Ungku Saliah ni. Tapi, ya, nan bisa dipadutoan tu, ya, tantu dah, namuah urang-urang nan tu. Ado awak yang mangecek. Udah pandai mangecek ko, ndak sagai ulama mangecek tu. Jan mangada-ngada yang indak dibaco itu. Mako, balarangan tu mah, ghairul haq tu jan dibuek. Ah, jan dibuek. Ya, kan iko dah kawan bana tu mah kan. Kalau mangaja asal usul ko, ya, kok iyo wak urang putra daerah asli tumpah darah awak di siko, ya, itu we pasti dikaja urang sia niniak muyang. Kalau induak buyang jaleh tu. Jaleh, ya. Tu dakek baru awak anak ko, ha. Ya, tu kan, oh, ya, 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 induak. Ya, ya, kalanji kali, ya, nan mancari pusako ko induak apo ko niniak? Ah, ya. Eh? Ya. Nah, pusako tinggi ko satau awak biriak-biriak turun ka samak, dari samak marok ka alaman, dari niniak jatuah ka mamak, mamak jatuah ka kamanakan. Ya. Jan ka niniak buya lai suruah saiak ko lai. Iya. Niniak buya tu kan lah injak dah ayah tu di induak tu. Mamak je nak tu suruah saiak tu. Iya. Kan niniak buya lai suruah saiak ko lai. Iya. Niniak buya tu kan lah injak dah ayah tu di induak tu. Mamak je nak tu suruah saiak tu. Iya. Mamak je nak tu suruah saiak tu. Iya. Kan tu. Tu. Dak ado lah, cik dah. Cik sia mamak ko. Ya, cik lah, ya. Di malo tu kan induak je pusako. Kalau urang nan iyo bana bijak mancari kebijakan, kebijakan, itu indak ka malupokan sejarah. Ah, ya. Kalau nak malupokan sejarah, berarti pastilah malupokan riwayat. Kalau malupokan riwayat, jati diri ilang. Ya. Jadi kini ko nan ka maluruihan sejarah, riwayat, satu untuk manatapkan jati diri. Sia awak ko nan sabana ko. Ah, Kini nan banyak kini kalau urang mangecek, ado ka awak simak taruih kan. Kama arah tujuan itu awak mangarati. Ya. Tapi kecek tadi nan bayang awak tu ndak akan manarimo. Ya, ya. Malahan dibalikkan. Bangkai ayah awak disabuik jadi pusako tinggi, ya, suruah naik, kurang pas, ya. Tapi kalau nagari nan mauruih, dek karano ayah awak ko gantuangan ameh di nagari Sungai Sariak, diuruih di nagari, atak alah baa dulu bunyi nan dahulu tu. Oh, batanyoan basurek, tulisan. Oh, ndak ado kaputusan ko basurek ateh namo adaik doh. Hah? Bara banyak adaik ko? Bajapuik, bapanginang nak daro neh. Bajapuik baundiang neh. Masuak. Ya, tu kan keno, kalau baliak so pakaro urang jo kan. Nan tagak jo pakaro salah. Salah mansertifikatkan tanah awak. Anu, salah. Pusako tinggi. Tu kan nyata-nyata neh. Ciek neh inyo tu satapak kecek tadi, kecek suruah serah tadi, nan satapak ndak ado punyo anu sinan. Ndak ado. Ha, ya, kalau anu lah. Kalau pusako tinggi. Tapi kalau awak dek urang dulu kan kecek tadi, dek mamandang caro dahulu kan, nan dirago urang sia. Nan dirago, nan kiramaik, nan dihormati urang Angku Saliah. Ya. Nan awak ko, awak anak ko. Sia ndak lomoh anu, cak. Walaupun kato ndak bisa, kecek ndak dibantah urang, ndak lomoh, walau luaso doh. Ndak. Bak kecek-kecek dia kan, nan dasar ndak ilang doh. Ndak ilang. Kan pernah kecek dia kan? Ya. Awak urang anu siko cek, agiah anu sinan kan. Ya, kato. Urang Manumpang, itu tandoan tu. Magiah siak anu kawan. Sabab awak pernah dulu disuruah gadang ko, Abah, ya. Dulu, pitih tu lah dipacik-pacik. Lah bayi dah dihintai dah awak. Lah diintai dah awak, sado mungkin banyak, masih ado nan mandanga diintai dah. Tak amuah magiah ko. Mojok-jok ciam ko, dilocek dek ka ciam. Jadi, ungku baa cuko tu nak ka ciam kecek weh munah. Iya, iya. Nak tantu dek kau lah. Siko ko awak ka manumpang, tu sio pandai baco tu. Oh, katon nah. Jadi, kato je lah, beh. Mau dipelokan urang, mau indak, tapi awak akan mengungkapkan fakta nan sabana. Nan arang gaek ko, keputusannyo kan? Ya. Barangkek dari kampuang, di siko lah we ditarimo dek urang Sikumbang Palak Pisang. Ya. Bainduak angkek lah namonyo, makai induak, makai muyang labai, nan namonyo Andong Suriah. Suriah, ya. Nah, ditarimo siko. Bacu aja mah kan, Bacu Suriah, ya. Nan setelah itu, dapek lo dek anu, dek rang gaek namonyo parentah makai anu, makai rumah, mamintak tanah lo saparumahan untuak mambuek rumah pambujangan. Kini tapek digubah kini lah. Iya. Sudah tu, suo ketek di anu, nak, suo anjuang tu lah. Ukuran ampek kali ampek saketek, ketek, ya, anjuang. Asal usul suo gadang samo kecilak yo. Iyo di siko istilahnyo, kok, dagang batapetan namo anu, yo, dagang bapanjuwi, maliang batapetan namo e. Iyo, iko dah partamo. Di siko ditarimo urang we, induak. Ya. Baru manjalan kami. Ya. Yo, iyo di siko. Tapi kenyataannyo, nan iko sandiri alah mulai dilupoan urang, atau iyo bana balupoan, batinggaan namo lai. Batua. Sawah. Batua tu lah, Bah, ya. Ya. Capek aja. Koko kan awak anuan makai publik banyak, bagi tahu, sapanjang awak tahu, kok ado urang batanyo makai labai, kok nan salah tolonglah peloki, kok nan luruih tolonglah pancak lah. Ya, doa kan cuba. Saliah. Suo gadang Ungku Saliah. Iko cikal bakal Ungku Saliah, Suo Gadang. Nan Ungku Saliah Karamaik Sungai Sariak ko barat kan nan dikenal Ungku Saliah Karamaik Lubuak Aluang. Tapi dek karano di Sungai Sariak bakubua, lah batuka manjadi ko Lubuak Sungai Sariak lai. Iko lah suo partamo nan namonyo Suo Gadang Ungku Saliah nan dibangun dek nagari untuak manamokan Ungku Saliah. Di siko lah dulu mangaja, manyampaikan pangajian, malungguakkan urang banyak, wirid dan sagalo macam dalam kagiatan agamo. Tapi kini kalau disabuik kepopuleran Ungku Saliah, kalau disabuik tingkat nasional, kok lah mandunia, ya. Iya. Kalau disabuik hasil dari simpatisan Ungku Saliah, kalau disabuik miliaran, kok lah triliunan. Pitih itu ndak tantu kama pai, ndak ado manajemen. Karano ndak amuah diarahan dek urang nagari. Sabab kalau ndak diarahan urang nagari, bapasangka buruak, ilang rasaki, ndak bisa sasuko-suko lai. Dengan dasar, dengan kato, di garis bawah dulu, iko pusako den. Nah, itu bahaso e. Manga urang ka mauruih, ndak bisa diadokan ka bangkai Ungku Saliah bantuak tu doh. Karano Ungku Saliah ko gantuang ameh di urang nagari Sungai Saiak, pai tampek baiyo, pulang tampek babarito, mamak urang basamo, inyiak urang basamo, ayah urang basamo. Ambo sandiri, nan anak kanduang dek Ungku Saliah, ndak tantu dek ambo baa kama pai pitih ranggaik. Ndak tantu dek ambo kama hasil ado. Kanyataannyo, setelah ambo pulang dari rantau ko bantuaknyo, ndak pernah diparatian, ndak dapek paratian. Sungguah mirih, memilukan sekaligus memalukan nama besar Ungku Saliah, nan ditinggalnyo ndak bauruih doh. Barati sejarah. Parlu kito benahi basamo-samo, eh. Karano, dek karano kanakannyo tadi salah kiprah, dijadikan aset Ungku Saliah kepentingan pribadi. Itu indak bisa diterimo dengan akal sehat, eh. Iya. Kau tu, basompong-sompong. Ko lai bantuak bakas tampek tidua keramat nan sangat terkenal, nan indak pernah diragui itu, ya. Itu, ya, tidua. Istana Pagaruyuangnyo dak tangguang-tangguang gagah, ya. Ngarati? Iyo. Ko kan istana lah namo itu. Ko peninggalan barang sangat bersejarah dan bernilai religius ko. Ndak pernah bauruih kan, itu kan. Mirih kan? Iyo. Pilu dan memalukan. Jadi, nan bakoer-koer kayak itu, dengan kedatangan urang, urang berharap seluruh peninggalan Ungku Saliah tarawat dan tajago ni. Kenyataannyo, pitih nan disumbang urang bapuang untuk kepentingan pribadi. Tidak bisa diterima dengan akal sehat. Perlu babenah, eh. Ya, dengan arahan anu, perintah we, tujuah jalan. Ko aturannyo dibuek namo e ko Jalan Syekh Buya Ungku Saliah. Waktu bae dah. Aturan dibuek namo e Jalan Syekh Buya Ungku Saliah. Namo e. Terima kasih. Tapi jadi kecekan, ko pemerintah menghormati Ungku Saliah ni ko. Ndak ado bantuan dari ke uang Ungku Saliah. Yang anu, mahalang dulu, medis dulu, mahalang, eh. Manimbusan jalan kaki, nah. Koko kan kalau bahaso kasa kuburan Ungku Saliah. Eh? Iya. Kuburan dek Ungku Saliah. Kalau aluih e tu mah gubah namonyo. Alah manjadi pabrik pencetak pitih atau ATM pribadi namonyo. Pabrik pencetak pitih untuk kepentingan pribadi, ndak pernah bermusyawarah jo nagari, musyawarah jo anak-anak, musyawarah jo sanak kamanakan nan lain, lah manjadi milik pribadi jo latih untuk kepentingan pribadi, untuk memperkaya diri. Padahal ko kuburan ayah den sendiri kamari. Jadi paralu dipelok dek nagari, eh. Iya. Karano indak bisa diterimo di akal sehat kalau dijadikan milik pribadi, eh. Iya. Lah, kita tutup dulu deh.